Ok amigos, estamos en un refri. Me hablaron de un refrigerador que hace mucho ruido según el residente. Y aquí estamos escuchándolo. Oigan, es el abanico. Oigan. Así que lo que vamos a hacer, vamos a quitar esto y vamos a desarmar amigos. Ok, vamos a darle. Vamos a desarmar. Ok amigos, vamos a perder ahí. El abanico está bien guango, mira. Vamos a cambiarlo. Ok amigos, aquí tenemos el abanico. Trajimos otro. Trajimos este, es más o menos parecido. Así que vamos a quitarlo. Vamos a desconectar primero. Conectamos. Cortamos. Quitamos. Amigos, pero desconecten la luz antes, porque se van a dar un toquezón. Yo porque soy profesional. Puro profesional aquí. Ok. A este amigos vamos a cortarle este. Ya está amigos. Vamos a usar solo uno de estos, no dos. Este lo vamos a hacer más corto. Aquí ponemos el wire nut y a esto le sacamos el alambrito. Y aquí esta parte amigos, la que va aquí, se la vamos a poner aquí. Pásame otro wire nut por favor. Dos no. Bueno, no, nomás uno, está bien con uno. Si agarró, es que no agarraba el otro. Y la cinta negra se ve por ahí. Le vamos a poner cinta negra amigos aquí. Porque suena mucho. Ahora este va a ir así. Perfecto. Ahora sí quedan. ¿Dónde será? Vamos a ponerle esto. Su madre, se me cayó. Vamos a poner el otro y traemos otro este. No se quiere caer. Ok, me los vamos a conectar. Este le vamos a poner un tapón. Ahora vamos a prender.
Ahí está, amigos, ahí está. Listoso. Ahora vamos a apagar. Apagamos. Ahora vamos a armar todo lo demás. A ver si préstame la tapita. No, es la otra. Okay. Voy a meternos el madre. Una orilla. Ya me falta uno, pero se me cayó uno para atrás, así que le voy a poner esto. Y luego le ponemos esto. Así para la derecha aquí. No, aquí. Y con el desarmador así para allá. Oh, ahí está. Ahora pasamos el trapito, medio limpiamos y nos vamos. Ya está, amigos, se cuidan, este refri ya quedó. El problema era el abaniquito. A ver, se los enseño. Este abaniquito, amigo. Ustedes miran que está bien guanguchón. Pero ahí quedó, Nos vemos.